No to war and free Palestine. No to war, comme si quelqu'un était pour la guerre. Comme si la guerre, qui agitait le monde depuis quelques jours, n'était pas légitime. Comme si la guerre était un slogan, un badge, une posture morale. Et surtout comme si, depuis la scène des Oscars, cette phrase creuse avait la moindre portée réelle. Les acteurs ont-ils un ego si surdimensionné qu'ils croiraient que, suite à cette réplique déclamée, les pays déposeraient les armes, se feraient un gros câlin et se lanceraient dans une chorégraphie mondiale ? Alors au fond, que dit Javier Bardem ? Rien, ou presque. Il coche les cases, il prononce les mots attendus, il s'offre l'applaudimètre moral de son milieu. Mais il évite l'essentiel, la complexité, les responsabilités et surtout les angles morts de son discours. Car ce qui frappe, ce n'est pas seulement son Free Palestine, c'est son silence absolu sur l'Iran. Et ce silence est d'autant plus accablant qu'il intervient lors de la remise de l'Oscar du meilleur film étranger, où figurait parmi les nommés un simple accident de Jafar Panahi, cinéaste iranien, dissident, critique du régime, plusieurs fois emprisonné et dont le film a été tourné clandestinement pour protéger l'équipe. Autrement dit, Bardem monte sur scène pour parler de liberté, alors qu'un artiste iranien, symbole vivant de la création sous oppression, se trouve précisément au cœur de la soirée. Et il n'en dit pas un mot. Pas un mot non plus pour le peuple iranien. Pas un mot pour ceux qui se battent contre la tyrannie islamique. Pas un mot pour ceux qui risquent leur vie dans un régime qui réprime, emprisonne et censure. Et c'est là que le problème dépasse Bardem. Parce qu'il n'est pas seul. Suzanne Sarandon, Mark Ruffalo, John Cusack, d'autres encore. Chez une partie d'Hollywood, la critique d'Israël n'est plus une prise de position ponctuelle. C'est devenu un réflexe idéologique. Presque un rite d'appartenance. On ne pense plus, on ne nuance plus, on aligne les slogans, on récite le texte. Toujours les mêmes mots, toujours la même cible. Israël concentre une obsession que d'autres régimes infiniment plus répressifs n'inspirent jamais. Darfour, Ukraine, Birmanie, circuler. L'Iran pend, torture, écrase, viole, mais sur la scène hollywoodienne, ce n'est jamais lui le symbole absolu du mal. Pourquoi ? Parce que la haine anti-Trump empêche de réfléchir et d'envisager qu'il puisse peut-être faire quelque chose de bien. Et parce qu'Israël a été assigné d'avance au rôle de coupable idéal, le fameux juif des nations. C'est plus simple, plus conforme, plus rentable moralement. Et c'est là qu'entre en jeu ce fameux slogan « Free Palestine ». En théorie, on pourrait y entendre un appel à la paix. Mais dans la réalité militante et médiatique actuelle, ce slogan s'accompagne trop souvent d'un imaginaire où Israël n'existe plus. Quand on brandit des badges ou des cartes, où tout le territoire israélien devient Palestine. Quand on crie de la mer au Jourdain, on ne parle plus de coexistence, on parle d'effacement. D'un seul coup, la liberté pour les uns implique la disparition des autres. La légèreté de ces artistes en devient alors insupportable, parce qu'ils veulent parler au nom de l'humanité, mais d'une humanité triée. Ils veulent parler de liberté, mais d'une liberté sélective. Ils ne veulent pas regarder qui opprime. Si Bardem avait voulu être cohérent, il n'aurait pas seulement dit « Free Palestine », il aurait aussi dit « Free Iran ». Il aurait parlé de ce peuple iranien broyé par la République islamique. Il aurait reconnu ces artistes réduits au silence. Il aurait compris qu'on ne peut pas invoquer la liberté sur une scène mondiale tout en ignorant ceux qui se battent au même moment pour l'arracher. Au fond, ce que révèle cette séquence, c'est la faillite d'Hollywood. C'est la faillite du progressisme. L'installation d'un nouveau récit anti-israélien. Ce que révèle cette séquence, ce n'est pas le courage de Javier Bardem, qui n'est pas espagnol pour rien. C'est son conformisme, son antisionisme, et peut-être, qui sait, son antisémitisme.